Kabupaten Rokan Hilir. Kecamatan Mando, Kabupaten Rokan Hilir. Baru tahu kecamatan itu. Tunggu lah, men. Tadi duluan siapa sebenarnya? Tunggu lah, men. Men nih. Orang sesak napas juga belum lagi. Ah ini dan kata tangga ya bodoh. Jauh kali ke situ sini aja saat. Lari ke Licin dah. situ. Tunggu, men. Iya. Kau kau nggak tunggu aku. Capek aja aku. Dah. Lengkap dah tangga nih dah. Aku belum. Nggak ada obeng. Nggak ada. Aku bawa maksudnya. Sampai juga.